Mizo Marriage, Divorce and Inheritance of Property Act 2014 noya hian in thren na sang oma chung te chu mark sum chua kong ka sula mark uire anna wanga in thren no pui fanau chu asan le sumlai tante anni kon ma pasali ne mo nupui ne mo in thren na thua the lu theya he dan man ma le man nu a in nei na eng chi po heng chan le wang tar lan eng emo ber wang hian in thren dil na chu ko ta the lu thei ani pakhat na uire na wangin pani na in ham tong lo na wangin pathum na kopui laka nun ron na lan tir ani in le kopui ti thabara chendun zui sel lo om khopa siam ani in palina enkol dam theilo khopa rirulama rolban lo na thu boi thelu ma kumthum ai tlem lo kopuin ana in pangana in thren dil la thelu ma kumthum ai tlem lo chungin nana tri bai takle party dam theilo emo nana in kai chon thei chi kopui te nuna ti der thong thei khop vei ani in parukna kumsari emo a ayare emo kopui te chinchang hria tur om haulo ani in pasarina nupui chu pasalina loidu haulo ani in pariatna nupanun mandu lo lui ani in pakwana thuboi thelu ma kumni ai tlem lo kopui tlan bosan ani in somna nuparem ti dunna ani in heng kanan soilam takte ba ka hian pong suala wangte hurherna awangte emo nunronna awang emo in thenna dil hi kota thelu thei ani bok he dan manani male anulama in nei tereng reng kan tarlan tak chale wang sang awanga in then du te chuan kota danangin in then dilna an thlen theyanga ko chuan tharuk chunga chinfel alo tum turani kota finfiana tenena thuthen ani nuwa thutlinga kotin angai ni chuan in thennem ngena thu decree chu kotin pass in form siam sa mangin divorce certificate ape chuak thei ani amai ro chu in thenna thu decree pass to thiat le tura dilna awmani chuan uluk taka kotin angai tu nuwa in thenna thu decree ti chuato chu thia le thei ani bok nupa anin thenin chomdon la chungchanga ko chuan thutlukna le thupek asiam theiboka chungte chu pakhanna in then dilna kota thelu ani rualinemo annulama emo po dilna siamin nupui then ta kemo pasal then ta kemo kumtling lo fapa emo fanu pasal la nei lo mania in chom theilo te nena chomna sum hlomemo thlakipemo hunbi nei emo peturin ale lamjok respondent laka thutlukna kotin asiam theiboka chutu phek chu ko chuan atulang zelin atidang lamin ati top theibok panina nu pain thena nomin ko chuan no pangin kol tunina guardianship chungchanga thutlukna asiam theibokanga no pangin kol le chomdon na chungchanga hian thupek lailok interim order po ati chuak theyang tin fa chu kumthum hnoilam ani chuan nuen kol na hnuaya om nge nge turania amai ro chu nu chu fine kol tlak thot lo ani ro chuan kotin achan le wang chiang taka ziakin no pangchu midang en kol na hnoya po ada theyang pathumna kotin in thenna thu ati chua to nuwa ko chuak chu ko changzo kin a thiat le ani si lo chuan in then te chuan nupui pasal dang an nei le theyanga tin nupui pasal boral nuwa danangin mi in nupui pasal dang an nei le theibokang he dan hnoya in then dilla le thu boi reng reng chu heng kot engemaw bera hian thelu thei ani pakhatna in nei buat saina solemnize na mun entirnan in nei na chu Aizawl district hom chunga ni in nupa khosak zui na chu Champhai district po lo ni ta sela Aizawl district kota in then dilla chu thelu thei ani panina thu boi thelu tu ni lo zok respondent chen na huna nupa chuan omsang ani chuan in then dil tu ni lo zok respondent chen na district kota chuan in then dil na thelu thei ani pathum na nupa chen dun nan hunung ber nupa nom shan ma a an khosak dun nan hunung ber bial tu district kota in then dil na thelu thei ani he dan hnuaya thu boi ngai tu ko chuan nupa in kara in remna omle thei nan thei to pa chu ama sa phot turania atul dananga palai na thok turin ko chuan midang po arwat theyang
chu ti chung chuan thu boi ngai tu tur chu ason hlari theyanga amai ro chu thlani ai rei ti khotlai lo tur ani thung thu boi ngai tu tu ko tin thutluk na asiam ko pi reng reng chu a thlonin in king te hne na chuan ko tin a pe tur ani bok sum chu wanga in thena ni in meichia chuan chung kho tho chu bungrua acquire property a chanvo anei theilawanga ama bungrawil bak a chu pui theilawang amai ro chu pasalin sum chu tura anor luinemo in chung khura ti du dana le nun ron na te mi pan meichia na ko nga pasalrin omlo na wangte pasal an na wangte le risel lo na awang ni si lawa pasalin nupanun aman pui du lo na wangte moa meichia in sum a chuani chuan chung ko tho chua a chanvo anei thei thungang mi in nupuya mak chuan in then chan chu uire na emo nupanun mandu lo na wangemo ani si lo chuan meichia chuan chung ko tho chu ro suma chanvo aneyanga uire na wangemo nupanun mandu lo luina wangemo in pasalin nupuya thena ni ro chuan meichia chuan chung ko tho chu ro sum za somni panga aya tamlo achang theyanga ama bungrabil chu pasaltan chu boichi ani lo thung ma ke mo kongka sula ma ke mo wangin meichia in apasala chu asana ni chuan chung ko tho chu za a somnga aya tamlo chanvo ani theyanga remti tlan na mutual consent a in trend te ro chuan anrem ti tlan na ngin chung ko bungrua anin sem thungang thu boi thelu atanga chirle ta kum thum chung ti dam thei to lo an na ko puin ave wangte ko puite ta na lawom thei tur khopa ti dam thei lo nat na anei awangte a mi in a ko pui athena ni chuan chung ko tho chu bungrua chu ain za ta in sem turania kum ni ayat lem lo a ko pui tlan bo san tu chuan chung ko tho chu a chanvo anei thei lo thungang tuna chuan dananga in then tur chuan Mizo Marriage, Divorce and Inheritance of Property Act 2014 in asoyangin kota tangin in then na lekha divorce decree le divorce certificate ne nge angai to ane